ti bam kai the, ruina Ravguangc khou aniu rui lay khou. Mi tuang bam khou, Ravguangc nang ta siamruai swna, nang ta thuanc kuna, nang khou pumtan naina, aniu tuang panty kasiam thaupui bam sw kan di the. Mi tuang bam kahak khou ta kummei kaguay khou nang tuang suaihiam tiilou tho. Nang tuang neihloumei, chuzaenghmei, swmloumei lou tawna, tapat tapui bam swlou tho. Mi tuang bam kahak khou hei, swmei nungmei kaguay gaymei lou tawpui bam ti swlou tho. Ryanra puat rit phukna bammei kaguay tuang puat rit guay lagaloupui bam ti swlou tho. Mi tuang bam kahak khou ruina Ravguangc nang tuang ringhmei gaychamv hei, kandih kun padeih ringri patpui bam ti swlou tho, naimei tuang the. He Ringhpouc Ravguangc, mi tuang bam kahak hei, nang tuang chuzaenghmei lou tawpui bam ti swlou tho. Ram kapumna mi tuang bam khou guangmei kaguay, nang tuang hymdaihmei khang sw kan di tho. He Ringhpouc Ravguangc, nang zanc khou mi tuang rakrui hei kat palou the. Nang tuang hymdaihmei sw diu khang Poubauhmei Jisu zanc khou kaklou nai e. Amen. Kai the, meic guayna kumna ta. e tw thei, kaniw guay ta thu mathang mathang padik thau tuang the, kum salou e, siamruai guay ta mathang padik lou khou. Number one khou, kaniw zanc paulou puni the. Mi guay ni lun ni thaylou khou, kaniw tuang zanc ni thaylou khou, katuang church ni thaylou khou, kum salou ni e. Number one khou, Gaychamdin Panmei, Pastor, Palong Baptist Church, number one khou. Kaneimei khou, Mister Meingailung Kamei, Pastor, Guangram Baptist Church. Kathumhmei khou, Reverend Kazian Kamang Kamei, Pastor, Suanram Baptist Church. Kaniw guay ta madik thau bam puni the. Mister Zingam Kamei, Pastor, Dilong One. Mister Zingam Kamei, Pastor, Dilong One. Mathang khou, Mister Khangdi Panmei, Pastor, Phalong Two. Mister Khangdi Panmei, Pastor, Phalong Two. Mathang khou, Mister Gaikhatnam Panmei, Associate Pastor, Phalong Pumtiang Baptist Church. Mister Gaikhatnam Panmei, Associate Pastor, Phalong Baptist Church, Phalong Pumtiang Baptist Church. Mathang khou, Mister Kaiphurai Panmei, Pastor, Nungba Baptist Church. Mathang khou, Mister Thuanimei Kamei, Pastor, Ravguang One Baptist Church. Mathang khou, Mister Jesse Thaimei, Pastor, Kumzi TBC. Mathang khou, Mister Kaiguamang Kamei, Pastor, Sikilong Baptist Church. Hei tei kalam khat the, pa thu lun ni thay kan the ni ke, kaniw tuang zanc ni thay the, kaniw tuang church ni thay the. Kaniw tuang taanv tinmei ni sw nai bam sini, hei tuang church, new church building dedication program khang lou the, tina, makum lou the, makum ti pa lou the, kumna salou tuang e. Kumna taw hei, mathang ta kei lou khou, taw former leader, asei rui kai kathan kummei ganv khou, kumling mei ni, leaders khou rui kamei tei, ganv khat kanei ta ningtowmei swna, hei kumna simlouna bammei, taw nzianmei, ni pu swmei, late Meingun Chamruipiu Panmei. Kamei founder ni the, kaipuna tiplou the. Kalungning kapumtan kadu, kasing kadui tinglouna, hei tuang pumling hei zay thau rey, pastor reymei kha the. Na, kamei rui na hei tuang pumling ti hei, sip thau reymei the. Kamei taw aniu lungccham the, kum guay sini taw kana, ringna bam gay e. Asei ningtowmei swna, piuna bam kha, pumling rui samdau bammei. Kapalau ni hei, kaikhunmei, ata ni tiilou na pu, nzianmei kaikhunmei, dingthaulou e thei, simruimei rui na, nang tuang gift kapalau ni, kapalau ni tam thei, kum the. Mei founder ni the, lungning ta ni the. Kaikhunmei khou lou thei dingthaulou pu. Ganv khat ta guang lou pu khou kaikhunmei ni. Hei hei, katow kana e, kamei ni thay lou kha, kumei mei rui na, ningtowmei swna, kasip na bam e. Kana kandaihmei, gaymei kandaihmei the. Meic guay ni thay na bam kan e, Doctor Angam, Doctor Angam. Meic guay ni thay na bam kan the. Taw ni thay si thay lou khou, salou ni e. Hei kana, na reymei, gaymei kandaihmei the. Doctor Angam Panmei. Ramei kum ram te, kata ningtow bam ra lam tuang e. Ai the, chakhwang swna, kakhut rui na bam ra lou the, thuanc ku the, kumna tau ni, kan khat nai de e, hei ni, kumna thangc khou pastor phungc kaimei pu the, kazat rui na kapiu din, Diliangmang Panmei. Kamei ni katuang ganv khou, atau tau kamei ring bam e ni. Katuang ganv khou mei ta sin tau, paten mak kamei ni, bamlou tei, katuang bam khou na pu, request e. Ani katuang mathangc khou, pastor phungc kaimei the. Former leader khou ni tuang mei ganv khou, hei tei, nang ngalou ni the. Tiki atau, la thak kei tu khou, donors nunc, la sa kan kumna, aram mei rana rui tan mak khe. Siziau na pu, twna, cham huaymei le, khatni, tatna bam ganv khou lungning daihmei hei, peyna nai e. Aram Dilou tu Baptist Church, zili peyna nai e. Kumna ravkai kana ni nuai ni. Bauna tan khou na ni de. Kha ni peyna nai de. Thing ni tau ni, dui ni, dui ni. Mai ni, sin ni, silan. Na kha ni mei. Ni tuang kandih khou. RBCC tuang council. Ni tuang council khou church nai ni guay, members kaguay lu sw bam e. Kumna sai aram Dilou tu Baptist Church ta tau the, sa ki tei. Lau ni tuang e. Ba nai na peyna tiwang na bam e the. Ram ni mei tuang e, ni tau na bam kha, sa kum ni mana kasiam na bam e. Ni zan ta Baptist tuang na bam e. Mei guay na khang si tu slou bam e. Sa, ni si tuang mei tei kumna, patlou ni e, mathang, mathang, simrui guay, tilou bam, bam thay bam e. Reymei khou, Mister Gaiwangdin Panmei, IRS retire. Dingthau lou thek ma, simruimei khou. Tilou bam khou. Kaneimei khou, Mister Gaikhaurei Guanmei, IRS retire. Ate kai. Pou kakhunmei, lanmei ma, kei thei tau khou, aniu, kaphian na tang ta kani the. Ma kathumhmei khou, Gaikhangam Gangmei, ex MLA. Gai the baihmei, oh. Thank you. Kadeimei khou, Mister Khangkhuanang Panmei, ex MLA. Lalum nai the ma. Sial khou bam khou. Pungmei khou, Mister Samlingnang Kamei, PO, retire. Kaban nai nunc chu the, tau tau na kan nunc chu hei. Nunc chu nunc chu e. Mathang khou, Namsinrei Panmei, ADC chairman. Mister Namsinrei Panmei, ADC chairman. Mei the baihmei ta kumlou tho. Kum lalou nai the, lalou nai the. Mathang khou, Mister Namdihkhuan Riangmei, Chairman Rangkung 1. Lalou mei nai the. Then thangc khou, Mister Pougolung Panmei, ADC member. Pougolung Ningdai, na chiu e. Mister Pougolung Panmei, ADC member. Thangc khou, Mister Dingian Panmei. Ani kalung Ningdai, guay kapuk thiam na ke. Kalung thu ki thau na kani. Ito na sai kha re. Lanu kai ti pa. Ngau na ko. Dingian Panmei. Gay mak the, ta kai khou. Athang khou, Mister Jubiam Panmei, Assistant Pastor. Mei ni, lungning kai ta the, lungning san the na. Ai mui khou supply sw bam khou khan mei the. Mathang khou Mister Pokhun Senang Guanmei, LGC. Pokhun Senang Guanmei. Mathang khou Khammei Guanmei, MBO. Khammei. Nalou Mei. Ai the mei, tau ra lalou tha kai e ni. Mathang khou Mister Tikuanang Panmei. Tikuanang Panmei. Lalou si koi hei ni ban dai e ni. Zai dun ti mi tho. Ni ka ni ram ko tu de. Ni so tu de. Ni do ko ka. Mathang khou Mister Gaibidong Panmei. Kumna hei kasan gay de. Sa kummei Gaibidong Panmei. Ni than ko ka de ni. Bangkok mei ni bi gay ni khat na. Mei ro, sa gay ha kan de. Gay the kumna donors. Nang tau no kalam khat kai the, nang tau hei kalam khat nai de de. Wan na ka si dong sak kham bo ni, sak na de. Kalai ka san na ti kum ri de, tang ro, bu dong pi thai na ni. Sak na de na, ka si dong sak kham bo, request tuang ni e. Tau hei, Simran Guay na, please lou ni the, rai ni khou, Mister Thinzin Nang Kamei. Hei kakhutmei. Kaneimei khou Mister Liakwang Pamei. Mei nunc ni thaylou khou ni, ni guay hei, phaan dai lou nunc ni, thaylou khou. Mathang khou, ai kazanc lou tu the. Phinrizin Pamei. Tei kakhutmei lou lou mei. Tei, kamei tau niu, tei bam zam the, tei, ni lou mei. Kakhut katu kabam bam, kabam tu e. Mathang khou, Pauzan Guanmei. Mathang khou, Guankubui Pamei. Guankubui Pamei. Mathang khou, Mister Ningdian Guanmei, AI. Hei, kum tho. Lalou dun nai, lalou mei gay e. Kakhutmei lalou dun nai ni. Kai, o, kai o tang sini. Mathang khou, Arian Panmei, President, RNCM Tamenglong. Mathang khou, Mister Buzuanang Panmei, Headmaster. Mister Buzuanang Panmei, Headmaster. thau na o, meic guayna twn ni thaylou o. Next khou, TD Raisingpou, Subedar, Indian Army. Kathang khou, Mister Arun HCC. Arun HCC. Hei mathang khou, Mister Kaizai Kuanmei. Kaizai Kuanmei. Lungsum, Lungsum. Mister Duanrai Panmei. Duanrai. Hei ta kalam khat the, kumna donors, Lu tuang title ruina Aram Duiluang Gayliang e. Kamei rui salou. Ravguangc rui nang loumei ram bang khou, aram duiluang hei gayliang e. Puan dui kandih gaipui ram, khatni maansei kalun kaliak ga, khatni maansei guang tangna damclou the. Ravguangc rui hei zianmei guay le, twna nganvmei puimei pu alau, ganvsw ganvthau, aniu khat le khat ta nzianna lung khou, tingkauh lwnlung tei lung dau khou, aram gaymei kum how zat mak e. Aram duiluang gayliang e. Neihla liangmei tingmik asei, guangna kata thuan ncham khou, gay kanmei ra, kailing thaulou the.